Diolch Gareth. Ydy, mae awr yr arwyr wedi cyrraedd. Hyd yn hyn, fel rhyw focsiwr yn paratoi, ymladd yn erbyn cysgodion mae'r Llewod wedi wneud. Ond nawr, mae'r eiliad wedi cyrraedd i gamu fewn i'r sgwad. Dyma i chi Ali a Fraser, y byd rygbi. Y dieldio ydi gyfaddawd, fydd o'n agwedd, a dim ond dewr bydd yn ffynnu ar ddiwedd y dydd. Wel, yn ystod y tair gêm braw, mi fydd yna cyfnodau o rygbi fydd yn diffinio chwaraewyr am oes. Dyw'r ddau dîm ddim yn cwrdd heddi, maen nhw'n gwrthdaro am y tro cyntaf, a bydd y prawf cyntaf yn rhan o chwedloniaeth y gêm. Tîm Paul Connell yn ddigiro, ag fel y disgwyl ar y mwyaf. Wel, mae peryglus maen nhw'n edrych tu ôl. Bydd Stephen yn cico'n aml i droi'r amddiffyn. Bydd Roberts yn cadw'r baich o gario'r bêl dros y llinell fantes. Ai dyma'r llwyfan i ni weld o Driscoll yn ei holl iconion. Ond a yw'r pac yn ddigon cryf. Dyle'r sgrym bod yn nerthol yn rhoi hislip ar y drod blaen, ond mae'n gofyn i'n lein wella o bell ffordd. Wallace mewn o flaen Williams i glirio Alder a Dacl sydd wedi llethu'r Llewod hyd yn hyn. Ond fe welwn ni Martin cyn y diwedd, ni'n siŵr. A beth am y tîm pencampwyr byd yma? Wel, profiadol o hyderus yw'r Springboks. Nhw wedi gwneud y cwbl lot. Bydd sgiliau a dealltwriaeth Stein yn gefnwr yn cael ei brofi, mae y mor anghyfrarwydd ar safle. A geiff y fanna cyfle i ddangos i cyflymdra Crasboy. Ond yn y pac mae gwir cryfder y Springbok. Partneriaeth o Bota a Matfield yw'r gorau yn y byd. Bota yn gas, Matfield yn urddasol. Mae'r enw newydd Heinrich Brousseau, mae e fel terrier pan fydd y bel ar lawr. 8 yn arswydus, y reswm pam taw nhw yw pencampwyr y byd. Wel, diolch yn fawr Lyn a Gwyn ac mwyn pwysleisio pwysigrwydd y gêm hon. Ar y 4 achlysur pan mae'r Llewod wedi ennill cyfres yn ei Affrica, maen nhw wedi ennill y prawf cyntaf. O ran y Springboks, wel, maen nhw wedi ennill cwpan y byd a phencampwriaeth y tair gwlad. Ac i'r garfan bresennol, fe fyddai curo'r Llewod yn goron ar y cyfan. De Affrica yn erbyn y Llewod yma ar S4C yn syth wedi'r egwyl. Croes yn ôl i Durban ar arfordir dwyreiniol De Affrica ar gyfer y gêm brawf gyntaf rhwng De Affrica a'r Llewod. A'r tîm sylwebu yma'n Stadiwm Absa ydy Gwyn Jones a Lynn Davies. Fel rhagflas ni wedi gweld arddangosfa o eliffantod, sawl giraff a zebra, ond nawr mae'r cyfan yn clirio i'r ddau anifel sydd ar ôl. Y Llewod yn un cornel, y Springbok yn y llall. Dyma chi dîm Paul O'Connell yn ddigiro hyd yn hyn, ond hwn yw y prawf eitha. Drlais Lawrence ar newid cyfeiriad reit o'r cychwyn cyntaf. A'i targedi Brian O'Driscoll. Y gic yn dod o hyd i wagle. Ac yn diw o'na'n gic. Wel, dyw'r Llewod ddim fel arfer cofiwch yn cico'r bêl bant o'r tir. Falle bod yna rhywfaint o newid fyna, ond oedd e'n gic anisgwyl i ddarganfod O'Driscoll. Falle wrth ystyried i atgofio neu o'r munud cyntaf yn erbyn yr All Blacks Cysedion. Wedi gwrdd sefyll y Dacl gyntaf. Mae e wedi. Lein gorau'r byd. Matfield sydd yn rhywholi. Ond mae yna mwy nag un opsiwn. Dyna fe, a cawr yn yr ail reng. Bismarck, Wilhelm Duplessis. Dyna chi enw am fachwr. Nawr te. Victor Matfield. Fel dwy bawen fawr. Cyfleidio'r bêl. Ond dim sgarmes symudol i cael ei sefydlu, felly bydd rhaid i Dupree ddefnyddio'r gic fan hyn. J.B. Peterson di mynd ar ras yn gynnar, o bosib rhy gynnar Monier oedd y dano. Ie, roedd yn rhy gynnar, a nôl fewn i am gic. Wel, dyma beth mae'r Llewod eisiau cyfle i fynd am dripwynt. Mae e eitha ymyl pellter fydden ni'n meddwl. Stephen Jones, a reit wrth yr ystlys yn ogystal. Cadw'r llygad pen pella am y cam sefyll. O, do fe gamodd Dupree yn ôl wrth i Peterson mynd heidio fe. Stephen Jones ar cyfle cynta, edrychwch a honna. O, dim ond mymryn. I'r ochr anghywir. A Stein yn falch iawn o wrth ymosod rhywfaint bach. Monier, pwyll o bosib, nid cymryd yn gyflym. Ond swmpad o gic nôl i gyfeiriad y Llewod. Tafliad cynta y Llewod, y capten yn galw. Ydy Mias ar anel yn gywir. Nag yw, colli'r un cynta. Cyfle i Pinar, y canol cae, Eddie Jacobs, y Dacl yn allweddol gyda Bow, a mae'n le mas yn llydan. Yn anffodus i'r Springboks. Stein
yn llithro, ond mae'r fantes yno. Dyna ddim rhyw gryfder mawr, ymosodol tu fas, y gic oedd yr unig opsiwn o bosib. Mae'r adlam yn lletwydd. Mae dal yn beryglus, fe allir Llewod ildio fan hyn. Wel, y chwiban sy'n dod i'r adwy yn bendant. Doedd cymlethdod llwyr fan'na, ac gan I bendod. Wel, na cawlach o'r cyfnod cyntaf amddiffynol. Colli'r lein, nhw lan yn rhy gloi yn amddiffynol. Dyma nhw'n rithro lan yn amddiffyn blitz. Nhw'n wagle mawr y tu ôl. Oedd Monia'n hamddenol fyna mynd nôl. Dyna fe mynd nôl yn gyda. Peters nath ennill y ras yna. Oedd rhaid lladd y bel gael ei dros yr asell. Neb yn gwybod ble oedd y bel. Os oes na wendid yn y reng blaen i wei i'r Springboks. Mae gofyn i reng blaen y Llewod roi nhw dan bwysau. Mae hwnna'n sgrym sefydlog iawn. Mae cyd chwarae chwilio, mae cyd chwarae ganol car, oedd Pinar yn neud, mae ar ei ffordd eto. Wedi gosod yn berffaith, y capten sy'n dod! Y capten sy'n sgori, John Smith. A cais agoriadol, wel, mor gynnar y hyn, dyna chi ergyd, dyna ergyd i'r Llewod. Wan Smith yn cymryd I lan y tro cynta. O, wedyn ylgylch I roi mor gloi. Ac oedd Bryn oedd Prawf yn gallu atal a capten rhaid cyrfio I gorff mawr drwodd. Mae'r Springboks ar y blaen. Dyma ni. Pinar ar trosiad yn hawdd, yn gyfforddus ar Springboks sy'r ergyd seicolegol gyntaf. Maen nhw'n barod 7 pwynt ar y blaen o fewn y 5 munud a hanner agoriadol. Beth fydd ymateb y Llewod? Dyna'r cwestiwn mawr. Wel, dyna gamgymeriad. Fe ath hwnna ymlaen. Wel, dyna beth yw Stein, wrth gwrs mae e'n arthrylydd i'n eiliad. Ac yn wallus y nesa. Oedd hwnna mor rwydd ac yn wedig ar ôl y dechreuad mor berffaith maen nhw wedi cael. Mae'r Springboks braidd yn ofnus yn amlwg o'r sgrym. Y trydydd tro. Un o Gideon I gilydd, Heislip, ffigrediad gan Phillips, Stephen Jones o Driscoll ar fas I Monier. Wel, yn wedi cyrraedd. O, nawr dyna nisgwyl. Mae'r Springboks yn protestio. Pas hyfryd gan o Driscoll yn hepgor I chwaraewr. Yn rhoi Monia yn tir agored. Dwi'n credu bod wedi cyrraedd. Oedd e mor agos. Cofiwch bod y postyn ddim yn berthnasol ragor. Dyma'r ongl I ni weld nawr te. Le mae'r drod yna, le mae'r bel yna. Dwi ddim wedi cyrraedd to. Mae e'n gais be wela I. Troed Peterson oedd yr un dros yr yslis, fi'n meddwl. Oeddi De Villiers yn llwyddo I gael ei fraich o dan y bel. Dyna'r unig amod, falle. Ni'n methu weld y bel yn cael ei dirio fyna, na'r unig problem. Mae llaw De Villiers oddi tan I fyna. Bryce, I have a decision. Thank you. The ball was not touching goal. The ball was not touching goal. Yeah, it's a scrum 5 red. Why though? Attacking scrum. What? You need Attacking. Yeah, you need to tell me why it's a scrum 5. Because the green player on the floor played the ball. It was in goal. Okay, it's a 22 then. Camddealltwriaeth fyna. No. Pause, bingo! Sgrym yn hanner y Llewod I ddod yn mewn I fan hyn. O, syni gweld y sgrym yn cael ei chwalu fyna. Ar bwystfil. Y tawer ira sydd wedi bod o dan ferniadaeth am ei waith yn y sgrym sy'n hawlio. Clywch y dorf yn gweiddi ffug enw o Connell yn cwyno. Sim hawl cwyno. Sylwch pen pella sgrym. Mae'n wedi cael ei godi allan o sgrym y Vickery fyna. Mae'r beast yn rhoi stamp ar pethau. A hwnnw eto mor gyfforddus. Wel, mae'r agoriad yn berffaith i'r gwir lleol yn dwyno. Trafferthion y sgrym yn parhau. Dyma'r trydydd tro I Llewod trio gosod y sgrym. Mae'n welliant beth bynnag. Chipping gwell o gyfeiriad Vickery. Lee Byrne. Wel, am eiliad yn osgoi'r dacl gyntaf. Methu yr ail. Phillips. Yn datblygu'r ochr draw yna drwy Alun Wyn Jones. Yn gyfforddiad cyntaf fe. Lee Mears. Bach y tic efennill llinell fantes.
Os na glirio, os a meddiant, a Jones a Wallace. Yn ar hyn o bryd colli tir, mae'r Llewod yn neud. Ond mae dynion sbar gyda nhw fan hyn os gewn nhw'r bel. Lee Byrne eto o'r basi Bow, Monier, ddau asgellwr yn cyfuno yn ddeallus iawn. Jones yn rycio. Nawr llan nhw symud y cyfan, y canolbwynt. Mears eto o'r bas yn wych i Wallace. Lle mae'r cymort o'r dacl gan Steen yn wych. Yn atal cais yn bendant, mae yna gam sefyll o bosib, mae yna gam drafod, mae yna fantes i'r Springbok, a dyn nhw am wrth ymosod o hyn. Macphil o Habana, o'n i we am herio, Monier, wel am eiliad fach oedd yn. Gethin Jenkins oedd o'r dacl, gwaith bwysig fyna, mae Cecos wedi dod. Ailgylchu cloi, dyna beth oedd y gyfrinach, y bas fach gan Mears. Wallace yn y twll yn chwilo am Hislip ond methu cael y bel. Sut gollon nhw'r bel hyn, cweit yn siŵr. Na chi ymdrech gan Gethin Jenkins yn brop i ddod ar draws a i ddal y gwibiwr. Dyma'r cyfle i roi pwyntiau agoriadol ar y bwrdd i'r Llewod. Yr un post, yr un ochr. Ail fethiant y maswr. A Steen unwaith eto yn codi y gwarchau. Mae ôl y frwydr yn barod ar wyneb Phil Vickery. A mae eisiau fe gadw i sgrym o, mae wedi cael ei chwalu to. Does ddim sylfaen gan y Llewod, mae rengol y Springboks da hi. Rousseau, oedd i fewn yna, yn bach o ymladdodd ar y bel. A Dupria, ddim lle iddo fe. Croft oedd yno. Ond mae'r sgrym yn codi mwy nag un problem i'r Llewod nawr. Fydd rhaid iddyn nhw mynd at Adam Jones. Allen nhw ddim parhau gyda sgrym yn gwegian fel mae e. Dupri yn rhy-gloi i Gethin Jenkins, ond nid i Tom Croft. Dim byd ar bod ar hwnna. Maen nhw'n gweud dylech chi defnyddio'ch breichiau. It's going to be a penalty. Thank you. Just here. Mae ôl y dacl yn angen breithon yn y diwedd. Bod rwan Pienaar heb fethu hyd yn hyn, mae hon o bosib mas o gyrraedd pellter iddo fe. Felly, Fran Steen sydd wedi camu fyny, ac iddo fe mae'r cyfrifoldeb. Dyna chi gyn. Wel, mae popeth yn mynd o'i plaid nhw. Fach iawn yn mynd o blaid y Llewod. Dyna ni, cawr byd y leiniau, Victor Madfield. Tro hwn Bacus Bwtha yn neud cawr, Paul O'Connell yn manteisio, y Llewod yn gosod pel gyflym. Stephen Jones a Wallace. Quite digon o gyflymdra o bosib momentum gan Wallace. Phillips a Jones eto. Jamie Roberts am y tro cynta yn wych gyda Brian O'Driscoll. Nawr gallu ddiag, Tom Croft. Mae hwn yn gais yn bendant, os bosib, ond i wir, o dyna'r bod i daro nôl. Fe lwyddodd e, i adlwytho digon, dyma fe yn gwybod rhwng y 7 a'r 30. O'Driscoll wrth i ochr, fe drodd yn ôl tu fewn, yn gan gwybod bydde Croft yna. Fe fethodd y ddau gynnu cynta, ddim ymheuaeth am y trydydd. O'r diwedd, mae wedi dod o hyd i wanel. Mae'r Llewod nôl yn y gêm mewn ffordd mwyaf positif posib. A maen nhw'n nôl o fewn cyrraedd. A dadlwytho hyfryd fyna, yn derbyn y dacl gan gwybod bydde'r bas yna yn rhoi Croft dros y lein. Touch. Pause. Rhaid bod Vickery. A mae wedi mynd to, mae'n diod ei gymaint yn y sgrym. A dyna chi'r dor, y bist, y bwystfin. Mae'n anhygoel, Gwyn. Dyma chi brop byd enwog wedi bod yn ei gyfnod ac yn cael chwalad. Dwi ddim wedi gael Vickery yn cael y fath yma o grasfa yn emyw eriod. Dwi'n credu bod e wedi digwydd o'r blaen. Mae'n gorfod chaso fe lawr i'r llawr, mae wedi mynd mor bell i fewn a lawr. Alla fe siglo fe i ben faint mae'n moyn. Cymryd i amser. A pan lai, pan y triffwynt yn y fantol, a triffwynt wedi ychwanegu i'r sgorbwr na. 1 ar 15 erbyn hyn i dde Affrica, 7 i'r Llewod.
Peterson wedi hawlio i'n credu dros y Springboks. Monia mas o'i safle, Byrne yn gorfod gwarchod. O, jobyn da. Springboks ddim yn bodlon i byd, cadw pethau lawr yr yslis yna. Nawr yr hediad gan Peterson. Tackle Paul O'Connell yn wych. O, fe nath yn dda fyna, achos ni'n gwybod bod y gyd yn cam sefyll i'r Llewod, o ddim eisiau cico honna. Bow, can drafod am eiliad fach. Mewn trafferth o bosib, o dan bwysau Brian Hobana. Oedd wedi gosod honna, ddim yn ddigon gyflym. Kick off i'r De Affrica. A Driscoll, wel, bach o ddiflastod, rhwng fe. A Bismarck. Duplessis, a hwnnw'n cael ei arwen bant gan y dyfarnwr. Oedd eisiau cic ar honna, ydw oedd e'n mynd o gwmpas. Hobana, o ddim lot o beth. Ac oedd Bismarck, Duplessis uwch ben y bel. Yn anodd i symud. O'r bachwr yn, bron iawn yn rhoi i'n iddo fe. 100% yw record y gŵr yma. Y maswr, Llewod. Dyw e ddim yn idio dim, yn dyw e. O fewn, meddwl bach i hunan, popeth dan reoleth, triffwyd ychwanegol. Ac mae nawr yn 4 ar 15 i staid, 12 o fantes. Wel, Lee Byrne yn gadael y maes, a Rob Carney yn llenwi'r bwlch fel eilydd gefnwr. A lle beth aros am yr egwyl. Na, lle mae dyfarnwr Price Lawrence ddim fel arfer yn dyfarnu'r sgrym yn hallt. Ond os ddim lot o opsiwn ag mae am mor un ochr pen pethau. A dwi'n syni wrth edrych lawr nad yw Adam Jones yn cynhesu. A mae'r nawr o bygythiad bod Garden Mille yn mynd i ddod os yw'n ildio eto. Mae rhaid o dod Adam Jones lawr i'r ca. Siom i Lee Byrne. A na wedi orfodi adael y maes. Wel, dim amheuedd Bickery sy'n gollwng i ymrwymiad a mynd i'r tir. Yr hael yn gwenu ar Llewod a'i dîm ar y foment. Yn cymryd i amser. Bydd yr hanner ar ben o bosib erbyn bydd wedi gorffen ar cynnig hwn. Dim gystal y methiant cyntaf a chyfle'r Llewod a Nadli. Stephen Jones. Matfield sydd o dan y bel. Aros i O'Connell i gyrraedd. Eiliadau sydd o'r ôl bellach o'r hanner cynta. Dyma pryd oedd y Springboks i fod ar ei gweitha. Hanner le maen nhw wedi maestroli'n llwyr. Dyna'r hwter, y tro nesaf y bel yn farw. A 20 munud holl boddhaol i'r Springboks. Dyna ni felly. A wir y Springboks wedi agor ar dan. Mae yna 4 pwynt ar 15 gan De Affrica. Cais Croft, trosiad Jones gan y Llewod. 7 ganddyn nhw. Mae yna 20 munud yn weddill. Pencampwyr y byd felly'n gosod i stamp ar y gêm yn y cyfnod agoriadol. A Llewod yn brwydro nôl. Ond mae De Affrica wedi ymestyn i mantais cyn diwedd y 20 munud agoriadol. Mae'r cyfan dal yn yfantol yn y gêm brawf gyntaf man Durban. Dwch yn ôl wedi'r egwyl ar gyfer yr ail hanner. Croeso nôl i Stadiwm Absa, y sgôr ar ddiwedd yr hanner cyntaf yn y gêm brawf gyntaf. De Affrica, 4 pwynt ar 15, y Llewod 7. At yr ail hanner rwan ar tîm sylwebu, Gwyn Jones a Lynn Davies. Stephen Jones, sy'n ar cyfrifoldeb o ail ddechrau. Ymdrech y Llewod i wir droi'r gêm yma. A'r syndod cyntaf yw bod Vickery dal ar y ca. Adam Jones yn cynhesu y tu ôl i'r pist. Ond mi eisiau gwellgan sylweddol ar y Llewod i gynnal i obeithio yn y gyfres. Cadw i fynd i'r ochr draw. Adeiladu, denu tacwyr i fewn. Gadael blaenwyr yn ganol cae am ddiffyn i'r bwriad. Paul O'Connell, angen 2 i'w atal. Phillips a Jones allan nhw. Sbardino pethau. Wallace. Mae cyfle i gael y bel i Jamie Roberts. Prin iawn wedi gwneud hynny yn ystod y gêm on. Wedi cael ei cosbi yn ardal y dacl. Dwi'n credu taw Vickery oedd hi. Dyw e ddim yn cael pnawn i'w gofio yn gweithio gios unrhyw beth. Plymio mewn o'r ochr wel, jyst off i drad yn syth, allai ddim cwyno am hwnna. Duplessis. Dod o hyd i Spies. Mae'n mewn sefyllfa
mor gyffyrddus maen nhw'n gallu chwarae yn union pa arddull maen nhw moyn, a mae'r sgarmes i mudo wedi dod â kick-off iddyn nhw. Sy'n eisiau nhw fentro fan hyn. Just cario mlaen i fynd ewn nhw. Sdim ateb gyda'r Llewod. Goryndaeth 20 metr a mwy. Os chi am rhywbeth sy'n apelio i feddylfryd yr Affricaner, dyna chi yr un pictiwr fanna ar y sgrin chi, yn berffaith. Wel, mae'r Llewod wedi bod yn chwarae rhywle newydd lot fwy na'r Springboks, ond y Springboks sydd wedi ymgartrefi gymaint yn rwyddach. Yn nhw'n ôl rhyw 5 metr am y kick-off diwetha yn y gyfres yna. Wel, rhyfedd iawn, mynd am y cornel. Mae Pinar yn ei wneud, mynd am y lein. O'r diwedd, mae synwyr cyffredin wedi dod trwodd. Adam Jones ymlaen, mae hyn lle victory yn gorffen. Ddau bropo Gymru bellach sydd yn y rheng flan. Allen nhw atal y bist, fe gewn ni weld. A dyna ergyd i Vickery. Fel fydd e'n gallu dod dros hon. Dyna diwedd gyrfa. Dyma chi safle perffaith. Ag y gŵr perffaith i ennill y meddiad i chi, Nacfield. 17 out! Yn gosod y llwyfan. Oes na unrhyw ffordd yw'r sefyll hwn. Wel, mae rhaid i'r chwaraewyr mynd mewn atal y sgarmes. Mae yna olwyr mewn i'r Springboks. Mae rhaid i'r Llewod roi olwyr mewn. Wedi cerdded y cyfan drosodd yn ddiymdrech bron. Allwch chi beth a cael cais mwy pendant, mwy o chwalad i hyder y Llewod na hwnna. Yr un oedd y dacteg am 70 metr. Yr un 6 sy'n plannu'r bêl dros y lein. Y pac sy'n gyfrifol am y cais. Mae'r Llewod methu ateb yr her gorfforol. Pinar. Come on, team! O, y dyfarnwr yn Iannog i fynd mlaen a'i waith. Ac yn ymateb. Wel, yn y modd mwyaf posib. Half. Crouch. Touch. Pause. Sgrym cynta Adam Jones yn erbyn y bwystfil. Wel, yna chi gwbl wahanol. Rhyfedd iawn, Brian O'Driscoll, Jamie Roberts, o, wedi'n chwarae. Dacl heb y bêl fan Alun, mae kick-off i'r Llewod, y cais wedi dod. Mike Phillips a Gary Wyn Jones yn mentro ail-adeiladu, wedi gosod yn berffaith eto. Oes na gryfder ar ochr draw na. Jones yn dynnu dau ymddiffynwr i fewn. Ydy hynny wedi agor y bwlch angen reidiol. Eto, Hazlip am fwgwth ar amddiffyn yna. Hwn yn well cyfnod i'r Llewod. O, mae rhaid nhw cael rhywbeth a cais, mae rhaid iddyn nhw cael am unrhyw o beth i fod nôl yn y gêm. Wallace dros y llinell fantes, gosod y bêl gyflym. Wel, Bruce, Mike Phillips, o, bron y cyrraedd, o dwi wedi. O, bydd angen mynd at y swyddog teledu yn bennad, ond o bosib, mae Mike Phillips wedi taro nôl dros y Llewod. Dwi ddim yn credu bod dwi ddim yn credu bod un o'r hyderus bod wedi sgori fanna. Timo, please. Oedd rhywbeth i gweithio fi yn osgor coeth. Can you check for me? Try Bota or bod e lost ddim forward, wedi please? cyrraedd chwaith. Oedd e'n ymdrech cryf ofnadw gan Phillips. A Bota, na te, beth i ddigwyddodd fan hyn? Pwy gath y bêl nawr? Mae'r bêl nawr dal yn fyw. Mae hwnna'n cais i Mears yw e. A di Mike Phillips wedi colli reolaeth ar y bêl? Dyna'r cwestiwn. Mae o dan i reolaeth e fyna. Os taw Bota sy'n bwrw'r bêl allan o reolaeth Mike Phillips fan hyn, dros y linell cais, dyw e ddim wedi colli'r bêl ymlaen. Felly nawr te, pwy sy'n bwrw'r bêl? Mae o dan i reolaeth e fyna. Bota sy'n bwrw e mas. Odi e, falle, mae'r ongl yna yn gweud stori ychydig bach yn wahanol. Lost forward. Yes. Scrum 5, green ball. Dyna ni, sgrym amddiffynol, ddim cais i Mike Phillips. Mike Phillips yn twrio. Stephen Jones, mae'n wir yn rydd ar y tu fas. David Wallace yn dwylo da. Carney, Tommy Bow, am herio ar y tu fas. Ond yna chi amddiffyn wych. Ond ddewn nhw'n ôl am y kick-off. Ar ôl gwaith pwysig wrth i. Wel, mae Habana yng nghanol popeth brynhaw yma. Tackle nerfawr iawn yn y canol gan O'Driscoll ac Jamie Roberts. Ond ddim lle i Tommy Bow.
Stephen Jones, nawr te. Ennill dir. Pro sylfaen. Dyma ni, lain yn nwy ar 20. Y Springboks. Llewod yn ffigio. O'Connell yn ffigio. Heaslip, lawr i'r bwlch oedd I fod. Mike Phillips wedi daclo heb y bêl. Mae hwn yn waith adeiladol. Greenis os braidd yn araf. Ie, dyna'r broblem, oedd na cyfle fyna I gael y bêl off y lein yn gloi falle mewn I canol cael ei wedi edrych yn beryglus. Wallace wedi gweld man gwan. Duplessis yn twrio am y bêl ar y llawr. Alun Wyn sy'n aros fel postyn wedi am ffigio na wir. Oes na gol adlam I ddod neu chais mas yn Llydan. Disgybleth i'r Springboks yn bwysig, chwarae rheol fantes mae'r dyfarnwr yn ei wneud. Mae eisiau cais, sy'n pwynt cael trwy ffwynt os e. Mike Phillips yn newid y cyfeiriad I Stephen Jones. A tywy'r area. A ni daclo. Rheol fantes o hyd yn cael ei chwarae, ond ddim tir yn cael ei ennill. O bosib ddeu'n well erbyn hyn I gael sgrym, I gael tynnu rhai o'r blaenwyr na I fewn. Phillips am y gwir I fynd ffordd arall, ond o Driscoll yn mynd i'r dde. Y bas. O, boes bach, boes bach. Y bai honna wedi cael ei dal. Trwch blewyn. Trwch blewyn oedd ynddi. Oedd hi'n cic-os yn ôl falle. Yn mynd peth cyntaf felly oedd hawl gan o Driscoll wylo am y bas wirthiol yna. Maen nhw'n mynd am y sgrym, sy'n pwynt cicio goliau. A ffurf tu ôl y sgrym yn ddiddorol. Stephen Jones i'r chwith, o Driscoll i'r dde. Heaslip yn dod at Stephen Jones, y sisiwn gyda Jamie Roberts, camu dros ben y dacl gynta. Oedden hynna wedi tynnu digon I fewn. Matthew Rhys, ennill tir gwerthfawr. Maen nhw'n gallu aroglu'r llinell erbyn hyn. O'Connell, weith ar modd. Oedd eisiau honna I fynd yn lletach. A nawr mae'r Springboks yn barod. Monie ar ffigrediad o Driscoll a chicfach am Tommy Bow. Dyma'r cyfle, dyna dreni. Wel, roedd y syniad yn iawn. Y weithred ddim cweit yn llwyddo. Oedd eisiau rhywbeth gwbl arbennig ar nhw fyna. Ac mae'r athrylith gyda'r gŵr yna I gyflawni y wirthio. Nid y tro na. Wel, ail rhenglân sydd gyda De Affrica erbyn hyn, na nhw wedi dioddau yn y sgrym yna'n bendant. Mae sgrym y Llewod wedi gwella cymaint yn yr ail hanner ers ei lyddio. Adam Jones wedi newid y gêm. A chi ddim yn gweud na'n aml iawn. Rob Carney, Ugo Monie, mae Jamie Roberts y tu fas, mae Brian o Driscoll y tu fas, gwaith gwych gan Stephen Jones, Roberts eto, plymio drwy dacl. Honna di hennill, wel, yn gyfreithlon, na dim nawr, anghyfreithlon erbyn hyn. Mae'r bêl da'r Llewod, mae cyfle gyda nhw fan hyn. O, nid y gic to. Doedd Bow ddim yn barod am honna, ond roedd o Habana yn, nôl ewn I am gic arall. Mae na rwyddion y ddiffyg dychymyg erbyn hyn. Martin Williams, o'r diwedd yn dod i'r maes. David Wallace yn gadael. Beth all lle gynnig yn y munudau ola yma. Tybed a fydd Matfield yn cystadlu. Fydd e'n gwybod yn gwmws lle mae'r anel yn mynd. Ond all yn neud dim ynglyn â naid Tom Croft. Matthew Rhys yn cael ei gysgodi gan Martin Williams. Ewch am y sgrym yn hytrach na'r Mike Phillips yn ei chymryd I. Os na le mas yn Llydan iawn, Stephen Jones. A lle yn o hyd. Mae'r sgrym yn well opsiwn I fi beth bynnag. Nawr maen nhw'n agos, nawr maen nhw'n gwasgu. Gethin Jenkins yn o, a lle dderbyn honna ffigrediad. O Driscoll! O, tackle wych gan Becker, yr eilydd glo. Wel, maen nhw'n pob math o bwysau erbyn hyn. Y capten yn gyrru ymlaen yn ogystal. A un o'r llall lle nhw gyrru ymlaen fel yma. Iwerddon am Munster I wneud am dymor. Phillips, mae'r cyfle fan hyn. Roedd hwnna, os bosib yn gam sefyll. Rhyfedd cyrraedd yna mor gynnar â hynny. Cofio taw Brian y ban ar ôl. A dod i'r cyfeiriad arall felly.
o'r dechrau unwaith eto. Phillips, mae hyn yn gyflymach. Jamie Roberts yn llydan. Nawr te, y trad cyflym, y pŵer, y nerth. Eto, mor agos. Os na olwg, un gip olwg o'r bel. Mae ar ei ffordd eto. Phillips ac O'Driscoll, mae yna le fan hyn. Ail gais, Tom Croft. O'r diwedd, mae wedi dod. Rhywfaint bach o leini tuag at ddiwedd y gêm. Os na ffordd i adennill hunan barch, dyna'r cwestiwn mawr. A maen nhw'n edrych gymaint yn well pan mae yna fwy o leini ar y bel. A bod y gêm yn gyflymach. Ar orfoledd, ie. A daith werth chwael unwaith eto. A Stephen Jones wedi llwyddo a'i drosiad hefyd. Mae'r cefnogwyr yn y coch yn obeithiol eto. Martin Williams, rhyw lawer o le fyna. Mae Callahan mewn Matthew Rhys fel maswr a mae e'n cyfrannu yn fawr iawn. Wel, mae'n redwr cryf, cic os bydd Llewod. Ewn o'n ymlaen tyfiwn ni na, mae Mike Phillips yn mynd high to, cadw'r tempo i fynd. Springboks yn edrych yn bach yn blynedig i fi. Phillips wedi ar y meddiant Croft, O'Connell. Eto yn ennill tir, a pethau yn gwella, ond ydy wir yn rhy hwyr. Martin Williams. Eisiau Jamie Roberts yn y gêm, nawn nhw'n beth eisiau. Falle fydd na gyfle fan hyn o Driscoll ar Basir. Mae na wagle i Roberts, mae na wagle i Carney. Fe all Monier fynd fan hyn. O na, dim am yr eilros bosib. A bydde Shane Williams i gorffen y ddau ohonyn nhw. Dyna'r cwestiwn mae'n rhaid chi ofyn. O hwn yn cyfle wych. Oedd hi'n dacl hyfryd gan Mornestein sy'n newydd ddod i'r gêm. Crouch, touch, pause. Cefnogwyr y Llewod yn bloeddio am bwysau a hyrddiad fan hyn. Eto sgrym dan bwysau. Mae rhywbeth penderfyniad i'r Llewod, sgrym yw e. O sgrym yn neud i waith yn wych ers i Adam Jones ddod ymlaen. A Mike Phillips yn dweud i ddweud yn blwmp ac yn blaen. Wel, cam sefyll anforiadol, gollol sbys i afel ar y bel. O, mae mewn i bethau Phillips. Os na gais i ddod o'r sgrym yma, fe fydde 7 pwynt fan hyn yn gweddnewid y cyfan. Fe fydde yna bwysau pendant ar y Llewod. Monier yn cysgodi o Driscoll a Jones. O Monier eto. Heaslip yn cyrraedd yn gynnar. Wedi wedi sicrhau'r meddiant. Mae yna cic-os by'r Llewod o'r sgrym dwi'n credu, felly mae yna cyfle iddyn nhw trio rhywbeth fan hyn os maen nhw eisiau. Nôl yng nghanol ca. O'n i'n meddwl bydde dwyle cloi yn dod wrth Monier wneud rhywbeth mawr. Driscoll yn llyganu cyfle. Na, gyw. Sgrym arall os bosib. Am cydernid yn y canol, dwi'n credu bod yn newid yna. Y sgrym yn gadarn. Heaslip yn gloi. Roberts Only. Jamie Roberts o fewn modfedd. Ond mae yno o hyd a mae'r cyfle i hyrddio Callahan yng nghysgod y pist yna. Mae'n ddibaid yn dywi, mae'n rhaid rhywsut i'r Llewod i sgorio nawr. A drefnu ymlith De Affrica. Dyna ni! William Michael Phillips sydd wedi gweddnewid y cyfan. Ceiff e ddim cais llawer haws na hwnna. Fe agorodd y môr coch. A mae'r Llewod nawr nôl o fewn cyrraedd yn bendant. Stephen Jones yn mynd â hi'n gyflym. Ail dechrau'r gêm yn gloi, mae'n gywir a'i anel. Y ffigiad oedd e. Dwi'n credu falle oedd rhywun yn rwystro Matfield. Ddim ots. Y sgrym yn sefydlog Phillips a Jones. Pwy sydd ddod? Tommy Bow. Hibo y dyn oedd ni ar ei chwilio. Phillips a Jones ar yr ysgwyd tu fewn. Mae O'Connell. De Affrica yn cwyno. Dyna gam sefyll anfwriadol. Matthew Rhys. Fesul metr yn ennill tir. O'Connell fel postyn. Gethin Jenkins, wel, am eiliad yn ochr gamu. Beth tebyg i Campesi am eiliad. Phillips a Jones. Y ffigrediad gan Martin Williams. O Driscoll. Rhywsut neu gilydd yn dadwytho. Gwaith gwych gan yr olwyr. I gadw'r cyfan. Dyna dreni. O, dyna wastraff. A cyfan i weld mor o ddawol. Pinar wedi dod o hyd i'r yslys. Un lein, bydd yn weddill.
bydd rhaid i'r Llewod i gystadlu, ennill meddiant a sgorio gais. Dyma'r lein ola i ni fewn i'r chwarae ychwanegol. Dyna'r hwta ond cael y bel dros yr yslis a mae'r prawf cynta yn eiddo y Springboks. Y capten yno yn goruchwylio yn argymell January i rhoi y bel na yn yr eisteddle. Fe ddechreuodd y Springboks ar dan a'r Llewod yn anobeithiol. Ond fe wedd newid y cyfan yn yr ail hanner yn archibrwydr oedd hi. Ond yn y diwedd, doedd e ddim yn ddigon. Roedd yna 6 phwynt ar hugen gan y gwir lleol. 1 ar hugen gan y teithwyr. Ia, Sean, mae'r eithro felly i'r Llewod ar ddiwedd y gêm braf gyntaf yma yn Durban. 2 gêm arall i ddod wrth gwrs yn y gyfres, ond mae'n mynd i fod yn anodd i dîm Ian McGeechan rwan. Fe ddechreuodd y Springboks ar dan cais yn y 5 munud cyntaf i'r capten John Smith. Ond fe frwydrodd y Llewod yn ôl. Jamie Roberts yn amlwg yn y symudiad hwn. Brian O'Driscoll yn gymorth iddo fo'n torri'n ôl i mewn. Y blaen asgellwr Tom Croft yn croesi. 4 ar 15 i 7 ar yr egwyl, ond yna'n gynnar yn yr ail hanner ergyd i'r Llewod o'r sgarmes symudol. Y blaen asgellwr Heinrich Russo ar ei gap cynta i'r Springboks yn croesi ac yn dilyn y trosiad wedyn gan Rwan PNR. Roedd yna 4 pwynt ar 15 o fantais gan y tîm cartra. Cais wedyn i Tom Croft ac yna cais arall i Mike Phillips, ond hynny'n anffodus i'r Llewod ddim yn ddigon. At egwyl sydyn awn ni rwan, pan byddwn ni'n dychwelyd fe gewch chi'r ymateb a'r sylwadau gan Jules Transky a Gwyn Jones. Croeso nôl i Stadiwm Absa yma yn Durban, De Affrica yn fuddigol yn y gêm brawf gyntaf yn erbyn y Llewod a hynny o 6 pwynt ar hugian i 1 ar hugian. Dewch i ni gael clywed ymateb cyn faswr De Affrica rwan, Jules Transky. Joel, it was a great test match to start the series. It certainly was, and a great start for South Africa. Brilliant comeback for the Lions. Good signs for both teams, and at the end of the day, probably the right result. I would say that being South African, but thrilling game and a great way to start. But the Springboks were so dominant in that opening period, that first 20 minutes. They were, and they came out firing. You know, a lot of people expected them to be a little bit rusty. No signs of being rusty, no signs of nerves. They came out, they were firing like a very experienced side should. Unfortunately, though, at some point, I'm not sure why, they ran out of gas, maybe a couple of changes, a couple of players maybe not as focused. Good comeback from the Lions, 1 or 2 good changes on their bench, and swinging momentum, and boy, it was close at the end. But I think we all know now why Tendai Matawarira is referred to as the beast over here. He is a beast, isn't he? And well, he dominated up front, and John Smith, I thought, scrummed really well against Gethin Jenkins as well. And of course then Matfield and Spies and Botha in the lineouts were superb. It was a real tight 5 domination in that first hour. You refer to the character that the Lions showed towards the latter stages of that game. That's the kind of spirit they will now have to take on to the 2 remaining test matches. They will, and they played so well in that last half an hour, that last 20 minutes, and maybe there was an element of Heinrich Rousseau having gone off and a little bit of an easier contest at the breakdown, but certainly ball in hand, they moved it around. Jamie Roberts, what a player, gee whiz, and Brian O'Driscoll, the combination of those two, who have obviously not played a whole lot together, to combine as well as that, they are going to be very dangerous if they're given a bit more ball. Joel, thank you very much. We look forward to the next 2 test matches and enjoy yourself tonight. Thank you, look forward to it too. OK, thank you very much. Wel, dyna ni felly ymateb Joel Stransky sydd yn bles iawn wrth reswm. Dwch ni rwan gael clywed ymateb y Llewod. Hollol siomedig fi'n meddwl. Siams ffantastig i ni fyna ennill ar y diwedd. Wasn't meant to be dyna ni, dyma'r ffordd mae'n mynd. Sy'n gallu cymryd clod o'r perfformiad al hanner nhw. Yn credu oedd yn ffantastig. Fi'n meddwl mae'n rhaid ni dod mas a dechrau'r gêm yn cryfach wythnos nesaf. Mae'n wedi rhoi i ffwrdd cwbl o penalties sydyn yn falle nhw gormod yn y scrum. Mae hwnna'n rhywbeth mae'n edrych arno mynd tuag at wythnos nesaf, ond perfformiad al hanner ffantastig a gallwn ni di ennill y gêm na. Ond dyna ni wedi colli a anffodus iawn mae'r boys yn siomedig. Wel, gyswn ni'n cosbi yn y sgrym sawl tro yn yr hanner cyntaf, mi gollon i'r llunellau, a wnaethon ni sawl camgymeriad hefyd yn yr hanner cyntaf. Ath y gêm yn erbyn ni, a ddyn edrych ar y pryd bod y gêm yn mynd dros yn penni, ddyn ni byth yn gallu dod nôl. Ond fel digwyddodd yn yr hael, yna'r casglwn ni gyd gyda'n gilydd unwaith yn rhagor, a ni ebyn y diwedd oedd yn cael y gorau o'r gêm. A hynny, bod ni'n siomedig wedi ni colli, gallwn ni cael sawl gwers mas o'r gêm na i baratoi yn erbyn y ddau brawf sydd i ddod. We'll certainly take the positives. We've made it even more difficult for ourselves now, having to win the second and third test to win the series. But it's certainly doable, and we'll try and take those positive aspects out of this game and put them right in Loftus.